Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ October pa 7 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Chiˇ mvuh liꞈ 55 awˬ tawehˉ 22, 55 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ 22, Nawˬ ve dawˇ haˍ tuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh teh taˍ-oˆ. Yawˇ nawˬ htaꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw htaꞈ teˇ pawˆ kaꞈ shonˇ k'ai piˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Cehˇ cehˇ leh te. Hui jaˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ yaꞈ nyi awˬ co-e chaw maˇ maˇ yaw chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ g'a te ve kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon maˇ k'oˆ, dawˇ nyi leh te ve teˇ hpaˍ lehˬ, jehˇ yaˇ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ leh, awˬ to htaꞈ kaꞈ heuˬ piˇ lawˬ leh, nyi ma htaꞈ kaꞈ heuˬ piˇ lawˬ ve yoˬ. Hui jaˇ tehꞈ k'oˆ ve awˬ htiˆ lonˉ chi ve htaꞈ hpeuꞈ-a nyi k'o, hpeuꞈ-a nyi k'o, awˬ hk'aw aˬ htoꞈ ma cawˬ-a laˇ tuˬ ve le k'oˆ k'o, a shu ve yehˬ k'a awˬ pon leh kanˉ awˬ pon te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yanˇ maˇ lawꞈ ve, awˬ yanˇ maˇ lawꞈ ve pa taw, g'a kiˍ te ve, g'a moˉ te ve, haˆ haˆ g'a te ve, vaˇ vaiˇ g'a te ve, te jaw meuˍ ve aꞈ kehˉ awˬ yanˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ te ve jehˇ yaˇ maˇ cawˬ ve, teˇ hk'e kaꞈ jehˇ-a ve maˇ hpehꞈ ve, jehˇ-a k'o maˇ mi-o ve pa taw, jehˇ yaˇ maˇ cawˬ-e ve teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, hpu shi maˇ lawꞈ ve, yehˬ k'a awˬ pon, yaˇ paˍ yaˇ miˇ leꞈ henˇ tuˬ ve, yehˬ te tuˬ ve, leh loˍ ve teˇ hpaˍ awˬ pon hpu maˇ lawꞈ ve, kanˉ chi teˇ maˬ te tuˬ awˬ pon a laˇ keu tuˬ maˇ lawꞈ ve, hpu chi hk'awꞈ g'a ca tuˬ ve le, hk'awꞈ g'a ca chiˇ tuˬ ve, hk'awꞈ g'a ca ngaˬ-e tuˬ ve le, hk'aˬ ma g'a piˇ tuˬ ve awˬ leuˉ Chi pa taw chi ve htaꞈ g'a ca tuˬ awˬ pon, hk'aˬ ve teˇ g'aˇ geh ca k'o daꞈ tuˬ ve le k'oˆ leh, chi ve awˬ pon g'a pfuhˇ ve awˬ vuiˬ hawˇ jaˇ ve peuˬ k'o, chaw maˇ lawꞈ ve, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw kanˉ awˬ cawˬ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ chaw maˇ lawꞈ maˇ lawꞈ ve pa taw, chaw teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ kanˉ teˇ maˬ nyiˇ maˬ g'a te ve, chi teˇ maˬ te chehˇ kaꞈ oˇ teˇ maˬ tawˆ la ve, oˇ teˇ maˬ te chehˇ kaꞈ oˇ teˇ maˬ tawˆ la ve, chaw maˇ lawꞈ ve pa taw kanˉ te ve hkeuꞈ jaˇ ve, heuˬ jaˇ ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, chaw yaˇ chi heuˬ jaˇ k'oˆ k'o, le paˍ zuhꞈ baˬ leh awˬ hk'e laꞈ hkui sheh laꞈ sheh peˇ k'ai te te baˬ leh, jehˇ baˬ k'o oˉ k'oˍ teh k'o teˇ hkui tiˉ zuhꞈ muiˉ k'ai ve htaꞈ pa taw heuˬ jaˇ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. K'o miˬguiˬ hk'oˆ lo heuˬ jaˇ ve, jehˇ yaˇ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi k'o, yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law tehꞈ k'oˆ ve le. Mvuhˇ shawˉ zuhꞈ tu la ve a taˍ leh, naˇ laˇ naˇ laˇ, to lo to lo te leh g'awˬ te leh, gaˇ laˇ gaˇ laˇ g'awˬ te leh awˬ hk'aw leh teˇ nyi ma te leh mvuhˇ hpeuꞈ e ve, zuhꞈ e ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ jehˇ yaˇ maˇ cawˬ cawehˬ te kaꞈ yawˇ awˬ pon te a ve kanˉ teˇ hpaˍ chi awˬ haiˉ tawˍ ve laˇ k'oˆ k'o, awˬ haiˉ maˇ tawˍ te jaw muiˬ ve a ceh tiˉ te kaꞈ te maˇ g'aˇ-o ve, yehˬ shaꞈ uiˍ leh yehˬ k'a yaˇ shaˍ maˇ k'o shaˍ hkeuꞈ ve shaˍ heuˬ ve, g'a caˇ tuˬ ve te caˇ te dawˬ tuˬ ve teˇ nyi teˇ hpaˍ k'o shehˆ poˍ te caˇ k'o shehˆ poˍ awˬ pon g'a dawˇ nyi leh g'a te tuˬ ve tcuh g'a huˉ tuˬ ve, yehˬ hk'aw ve kanˉ g'a te tuˬ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ dawˇ nyi k'o, te g'a teˇ g'aˇ maˇ lawꞈ ve pa taw teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, awˬ ceˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ ca leh yehˬ k'a kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ pehˬ te ve hk'a gaˬ hpehꞈ la ve. Oˇ chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi a, cawˬ maˇ jaˇ, pehˇ jaˇ, te leh kaꞈ maˇ peuˬ. Yaꞈ pa taw htoꞈ ma hpehꞈ la heuˬ ve k'oˆ ve teˇ maˬ chi gaˬ la ve yoˬ. Heuˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ htoꞈ ma te tuˬ le. Heuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve pa taw, awˬ lawn oˇ ve htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Heuˬ ve maˇ cawˬ cawehˬ te leh, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve leh, teˇ nyi le le te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ e g'a ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˬ ve teˇ maˬ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ htaˇ ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ k'oˆ ve lehˬ, nawˬ maˇ suh ve ceh ceh maˇ peuˬ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Kiˬ te ve laˇ, moˉ te ve laˇ, hk'aˬ hk'e te kaꞈ te, nawˬ maˇ suh ve ceh ceh nawˬ te tuˬ ve kanˉ k'oˆ ve chaw maˇ peuˬ g'a k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ bvuhꞈ taˍ ve le. Cuˇ yiˍ piˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka nehˉ 8 leh 9 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve lehˬ, ca k'oˆ maˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ heuˬ jaˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ lehˬ, hk'aˬ ma nyi htawˇ nyi maˇ bvuhˆ puiˉ. Ngaˬ hui ve naˍ paw htawˇ hk'aˬ ma kaˇ kaꞈ kaˇ maˇ bvuhˆ puiˉ. Ponˬ laˬ htaˇ hpehꞈ la jaw taˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ sheˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Hpehꞈ aˉ ve kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ ve ceˇ, nyi ve kaꞈ maˇ bvuhˆ, kaˇ ve kaꞈ maˇ bvuhˆ, te ve kaꞈ maˇ peuˬ tehꞈ, maˇ peuˬ g'a ve hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ lawˇ lo cawˬ hpehꞈ chehˇ tuˬ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo awˬ vuiˬ hehnˇ jaˇ ve teˇ maˬ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 31, 34 awˬ hk'aw lo, hk'aˬ hk'e te g'a caˇ tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a dawˬ tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a deh tuˬ awˬ pon taˇ dawˇ hkiˉ. Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ chi ca chehˇ ve G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve awˉ lawˉ caˆ, chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ htehˍ laˇ tuˬ ve, shawˉ pawˍ awˬ pon taˇ dawˇ haˍ, yaꞈ nyi awˬ pon yaꞈ nyi dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve lawˬ ve, shawˉ pawˍ awˬ pon kaꞈ shawˉ pawˍ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ aˉ ve mehˍ le. Shawˉ pawˍ awˬ pon kaꞈ shawˉ pawˍ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ laˇ tuˬ ve k'oˆ ve, nawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve, nawˬ huiˍ chehˇ ve le. Hk'e te leh shawˉ pawˍ awˬ pon taˇ dawˇ hkiˉ. Awˬ lawn k'o, shawˉ pawˍ awˬ pon shawˉ pawˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve lehˬ lawꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, maˇ peuˬ g'a ve ca te leh maˇ peuˬ g'a ve awˬ vuiˬ chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, yaꞈ nyi te aˉ leh shawˉ maˇ cawˬ ve mehˆ. Yaꞈ nyi te aˉ k'o shawˉ kaꞈ k'awꞈ cawˬ laˇ tuˬ sheˍ ve a pa taw, chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ htaˇ, awˬ vuiˬ pfuhˇ hkanˇ ve hk'e le te leh maˇ huiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. A shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ maˇ ca peuˬ g'a. Chi pa taw ngaˬ hui maˇ peuˬ g'a ve kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma hk'aw pfuhˇ tiꞈ taˍ leh, awˬ pon leuˉ dawˇ haˍ ve taˇ te. Awˬ yanˇ gaˬ k'o yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ k'o yawˇ hk'aw yawˇ ponˬ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ k'o yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Chi ve lehˬ, htaꞈ ma htaꞈ maˍ laˇ le ngaˬ hui hpuˇ jaw mawˬ jaw ve ประสบการณ์ le, တွေ့အကြုံ experience hk'oˆ lo cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ g'aꞈ nawˉ hpaˇ lo shaˍ laꞈ taˍ te ve awˬ yanˇ htaˇ tiˉ k'o, chi hk'e te cawˬ a htoꞈ ma kanˉ teˇ ceuˬ te kaꞈ peuˇ nyi ma hk'aw tuˬ keu teˇ keu leh te ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ peuˬ ceh k'o huiˍ jaˇ ve, leuˉ leh ngaˬ hui ve bon yehˬ lonˉ chi htaꞈ k'awꞈ gu te ve yehˬ paˇ lo, bon yehˬ awˬ paˇ lo yehˬ k'a ma lonˉ te ve awˬ yanˇ htaˇ lehˬ, a htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, hpu kaꞈ maˇ lawꞈ. Hpu kaꞈ maˇ lawꞈ te awˬ te k'ai chehˇ ve, chi teˇ hpaˍ g'a tuˬ awˬ pon kanˉ te paˍ kaꞈ g'a nyi ve, hpu maˇ lawꞈ ve kaꞈ g'a ca ve, k'o tiꞈ yaˍ ve awˬ yanˇ maˇ peuˬ, maˇ gaˬ htaˇ, tiꞈ yaˍ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ peuˬ tuˬ ve, hk'awꞈ zuhˆ hpawnˬ daꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o peuˬ e tuˬ ve awˬ pon g'a coˇ caˇ ve, hui ve, hui jaˇ. Hui jaˇ ve pa taw a htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, chaw kaꞈ le g'a tehꞈ shaˉ shaˉ heh tehꞈ shaˉ shaˉ hpehꞈ la ve. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve htaꞈ hpu jawˬ aˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ hk'awꞈ nawˉ hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ ma uiˍ ve kanˉ g'a cawˬ leh, hk'aˬ hk'e ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te tcuh laˇ kaꞈ nyi ma hk'aw maˇ dawˇ huiˍ maˇ hkeuꞈ-o. A htoꞈ ma pa taw le, heuˬ leh hkeuꞈ leh pfuhˇ teˍ leh te peuˬ g'a ve kanˉ maˇ heˆ law. Chi teˇ hpaˍ chi a htoꞈ ma ve le, awˬ yanˇ gaˬ k'o yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ la, yawˇ hk'aw yawˇ peuˬ e tuˬ ve, teˇ g'aˇ tiˉ te ve mehˆ law, chaw laiˉ g'aˇ te ve law. Chi pa taw, teˇ g'aˇ tiˉ te leh peuˬ g'a kaꞈ maˇ heˆ, chaw chi ma hpoˆ te g'a ve kanˉ hk'awꞈ nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ pfuhˇ teˍ leh te ve hk'e le ve, nyi ma maˇ cawˬ k'o, a htoꞈ ma te kaꞈ k'awˇ lawehꞈ te g'a ve, hk'aˬ ma uiˍ maˇ ve hk'aˬ ma uiˍ ve kanˉ kaꞈ k'awˇ heh lawehꞈ te g'a ve nyi ma chi cawˬ la ve. Chi pa taw miˬguiˬ hk'oˆ te tuˬ ve kanˉ k'o chaw maˇ peuˬ g'a. Nawˬ co-e nawˬ te aˉ ve yoˬ k'oˆ kaꞈ, nawˬ hk'awꞈ nawˉ laˬ ve kaꞈ yawˇ k'awꞈ te tuˬ cawˬ ve, yaꞈ nyi te peuˬ aˉ kaꞈ shawˉ pawˍ k'awꞈ te tuˬ cawˬ laˇ sheˍ ve, caˇ ve dawˬ ve, veuꞈ ve k'aˇ ve yehˬ hk'aw ve kanˉ teˇ hpaˍ, yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ ve kanˉ nyi le, teˇ pawˆ te leh peuˬ ve maˇ heˆ vaˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a te loˆ e tuˬ ve vaˬ. Caˇ ve kaꞈ teˇ pawˆ caˇ leh veuꞈ e maˇ heˆ vaˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a caˇ loˆ e tuˬ ve. Chi pa taw hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ peuˬ puiˉ ve teˇ hpaˍ awˬ pon nawˬ nyi ma hk'aw awˬ vuiˬ taˇ hpehꞈ piˇ. Yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ k'ai puiˉ-a k'oˆ ve teˇ maˬ henˇ yuˬ kuiˬ g'a ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui kanˉ te ve huiˍ jaˇ laˇ k'o, a htoꞈ ma te tuˬ loˍ la law le le k'o, jehˇ le g'a jehˇ le, jehˇ jehˇ leh te, jehˇ jehˇ leh k'ai k'oˆ ve g'a jehˇ tuˬ ve chi loˍ la ve law. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha awˬ to pui kaꞈ g'a jehˇ ve yoˬ tehꞈ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 2 leh 3 awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hpanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ suhˍ nyi teˇ nyi htaˇ G'uiˬsha lehˬ teꞈ chiˉ maˇ te taꞈ iˉ gawˬ lehˬ chehˇ ve yoˬ, g'a jehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ to pui kaꞈ jehˇ ve awˬ yanˇ yuˬ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ 11 maˬ ka naˉ 20, 29 Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ geh laˬ leh g'a jehˇ laˇ-oˆ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to pui kaꞈ g'a jehˇ ve hk'e, kanˉ te huiˍ leh mawˇ pfuhˇ haw ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ laˬ leh g'a jehˇ la tuˬ yawˇ kuˬ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 9 te leh 10 awˬ hk'aw lo nyi kaꞈ, G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ jehˇ ve awˬ yanˇ cawˬ ve, miˬguiˬ hk'oˆ kanˉ te ve awˬ hk'aw lo teˇ hkui jehˇ ve awˬ yanˇ cawˬ ve, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo hk'a peu-eˬ jehˇ aˉ leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo jehˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ ve, yaw taw jehˇ tuˬ loˍ ve law. Jehˇ tuˬ loˍ ve law. Jehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a jehˇ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma te ve le k'o, guiˇ toˆ e ve kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ k'aw toˆ e ve kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ ceuˬ ca nyi guiˇ ve kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˇ ca biˇ guiˇ ve, shaˍ bawˆ e ve tiˉ k'o, nyi ma jehˇ ve ceh awˬ to tiˉ k'o huiˍ ve le. K'o tcuh hk'aw lo ca guiˇ ve, shaiˍ hk'aw laˇ hk'aw lo ca guiˇ ve, g'a jehˇ ve k'oˆ teˇ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma le. Ngaˬ hui battery peuˬ a laˇ k'o, aˬ miˍ k'awꞈ shaꞈ a leh biˇ la tcuh ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui peuˬ haˍ ve awˬ g'aˇ biˇ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ chi awˬ jehˇ tuˬ loˍ ve, zuhꞈ tuˬ ve, zuhꞈ ve awˬ yanˇ teh laˇ ve k'oˆ ve chaw, nawˬ zuhꞈ ve lehˬ jehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ pa taw hk'a dehꞈ zuhꞈ k'oˆ ve, hpehꞈ g'a k'o hiˉ naˍ liꞈ hk'a bvuhˆ e zuhꞈ k'oˆ ve, hiˉ naˍ liꞈ hk'a bvuhˆ e zuhꞈ a k'o zuhꞈ bvuhˆ e ve, kanˉ hkeuꞈ ve chaw naˉ neˬ le awˬ g'aˇ biˇ la ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ mawˇ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ k'o hiˉ naˍ liꞈ zuhꞈ maˇ g'a, awˇ naˍ liꞈ ngaˇ naˍ liꞈ zuhꞈ a kaꞈ zuhꞈ maˇ taˍ k'oˆ ve kaꞈ cawˬ la ve naˉ, awˬ lawn k'o yawˇ kanˉ maˇ te leh maˇ huiˍ a ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. K'o jehˇ ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve, jehˇ yaˇ g'a yuˬ tuˬ ve, kanˉ awˬ hk'aw lo heuˬ jaˇ k'o jehˇ tuˬ ve, teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo suhˍ nyi cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ ve teˇ nyi jehˇ nyi le, shiˉ peuˍ teˇ nyi lehˬ jehˇ nyi shawˍ ve yoˬ. Ngaˬ k'o lehˬ awˬ lawn k'o teˇ nyi le le kaꞈ bon hkawˇ maˍ leh te ve, lehˬ heuˬ jaˇ ve hkeuꞈ jaˇ ve shiˉ peuˍ teˇ nyi k'o lehˬ jehˇ ve liꞈ g'aw ve awˬ ha nyi ve, lehˬ teꞈ chiˉ maˇ te leh jehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ dawˇ pawˍ la leh awˬ ha hpu dawˇ pawˍ la teˇ k'o bon maˍ hkawˇ teˇ hpaˍ gu ve, jehˇ ve awˬ nyi shawˍ ve, teꞈ chiˉ maˇ te ve awˬ nyi shawˍ ve shiˉ peuˍ teˇ nyi shawˍ. Ngaˬ hui awˬ pon k'o le, oˇ k'o ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ yaˇ nehˬ htaˇ ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ k'aw juˇ toˇ ve awˬ yanˇ, hk'aˇ juˬ pfuhˇ toˇ ve, taˇ poˆ pfuhˇ toˇ ve awˬ yanˇ, yaꞈ k'aw juˇ toˇ ve k'o, k'aˍ leꞈ k'oˆ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve, k'aˍ leꞈ k'oˆ ve teˇ hpaˍ gaˬ k'o jehˇ kuiˬ cawˬ ve, a lo heuˬ jaˇ neˬ k'oˆ k'o nuˇ naw gaˬ k'o jehˇ kuiˬ cawˬ k'oˆ ve le. Jehˇ kuiˬ cawˬ k'o jehˇ kuiˬ gaˬ k'o jehˇ ve mvuhˇ haw hpuiˇ heh k'ai ve oˇ ve awˬ maˇ vuiˇ maˇ neˇ k'o, iˉ kaˆ dawˬ kuiˬ g'a cawˬ ve, oˇ kaˬ lo aˉ tehˉ k'oˍ teˇ hpaˍ tawˆ teh laˇ ve cawˬ ve, oˇ gaˬ k'o hk'a lehˬ mui leh jehˇ a leh g'a yiˍ ehˍ k'ai k'o, hkeu k'awꞈ caˉ k'ai yoˬ k'o k'awꞈ caˉ k'ai ve, hk'aw taˆ e ve maˇ k'oˆ, yaꞈ k'aw hteˇ k'ai ve maˇ k'oˆ, jehˇ kuiˬ cawˬ ve, jehˇ a jehˇ a ve k'oˆ ve chaw, loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ biˇ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve law. Te leh maˇ peuˬ g'a ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, heuˬ jaˇ laˇ k'o jehˇ piˇ a. Nyi ma awˬ g'aˇ, co ha awˬ g'aˇ, awˬ to ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ g'aˇ teˇ hpaˍ biˇ a laˇ k'o k'awꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ loˍ ve awˬ lawn, jehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chaw nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ yuˬ law k'o, ngaˬ hui g'aˇ jehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ biˇ la tuˬ awˬ g'aˇ hk'aˬ hk'e te ca tuˬ le k'o, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo teˇ k'o, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve, G'uiˬsha htaꞈ cuˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 40 ka naˉ 29 leh 31 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ ve chaw teˇ g'aˇ k'o, G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law chehˇ mehˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ chi aˉ ceˬ lonˉ hk'a shuˍ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ ve k'o, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ biˇ la tuˬ ve, tawˇ laꞈ k'oˉ hpeꞈ leh ponˬ tuˬ ve ponˬ kaꞈ huiˍ tuˬ mehˆ g'uiˇ kaꞈ hkui g'awˇ suh tuˬ ve maˇ heˆ ve k'oˆ ve, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ yawˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, tawˇ pa haˉ tehꞈ maˍ laˇ ve yoˬ le. G'aˇ jehˇ a k'o awˬ g'aˇ awˬ shaˉ biˇ la ve, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ G'uiˬsha geh g'aˇ ca leh g'aˇ va k'o awˬ g'aˇ awˬ shaˉ biˇ la ve k'oˆ ve, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Chiˇ mvuh liꞈ 55, 22 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ hui ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ. Yaꞈ pa taw ngaˬ hui heuˬ jaˇ ve awˬ vuiˬ chi ve taˇ pfuhˇ teꞈ a, a shu aꞈ tehꞈ piˇ le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo teh piˇ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. 1 Peˍtruˆ ka naˉ ve 5 suhˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve teˇ k'o, G'uiˬsha nawˬ hui awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve pa taw nawˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ k'oˆ ve, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve chi kaꞈ awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Heuˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, 62 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ tawehˉ 1 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, ngaˬ hui heuˬ ve na-e la tuˬ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ biˇ la tuˬ lehˬ, G'uiˬsha geh ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui ve nyi ma co ha leuˉ leh ngaˬ hui ve co ha hpawˇ lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ cawˬ la tuˬ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le. Bon yehˬ k'ai k'oˆ ve teˇ maˬ yoˬ le. Bon yehˬ k'ai. Bon hkawˇ na, k'a muiˬ hkawˇ k'a ve na, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon tanˇ piˇ-aˆ, G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh piˇ-aˆ, awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ piˇ-aˆ. Bon yehˬ k'ai k'o, nawˬ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ bon yehˬ hk'aw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ teh-a taˇ. K'awꞈ tawˆ la k'o, awˬ vuiˬ taˇ k'awꞈ pfuhˇ tawˆ la. G'uiˬsha ve laꞈ ka ceh taˆ leh tawˆ la. Ngaˬ hui bon yehˬ k'ai ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo liꞈ teh-a taˍ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ ka htaꞈ taˆ tawˆ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon hkawˇ na, liꞈ hkawˇ k'a, bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo loꞈ-e leh g'a ga hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw, a shu yawˇ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hk'aw bon kanˉ te ve teˇ hpaˍ geh loꞈ leh ga tuˬ, awˬ yanˇ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve chaw ngaˬ hui g'aˇ jehˇ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve hk'e le. Liꞈ g'awˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ ceuˬ teˇ yehˬ chi miˬguiˬ hk'oˆ k'oˆ tuˬ naˍ maˇ shiˍ. Liꞈ g'awˇ bawˬ jaˇ ve chaw teˇ ceuˬ hpehꞈ ve, liꞈ maˇ g'aw ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon nyi mawˬ kuiˬ maˇ k'ehˬ la, dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ maˇ tawˆ la. Yaꞈ pa nyi mawˬ kuiˬ k'ehˬ la tuˬ, dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ tawˆ la tuˬ, liꞈ g'awˇ, liꞈ k'oˆ laiˉ ceuˬ g'awˇ, liꞈ g'awˇ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui maˇ hkawˇ g'a k'oˆ k'o, yaˇ taˆ tehꞈ k'oˆ ve, nyi ma shiˍ hk'aw loꞈ-e ve liꞈ teˇ hpaˍ cawˬ ve, g'aw piˇ-a k'o, ha k'aˉ jaˇ le. Liꞈ k'oˆ leh nyi ma shiˍ hk'aw loꞈ-e leh tsuhˇ-ehˍ meuˇ-e k'ai leh mehˆ g'uiˬ tawˆ la lawꞈ lawꞈ ve, awˬ lawn bvuhꞈ-a ve liꞈ teˇ hpaˍ cawˬ ve, teˇ hpaˍ k'o uˉ nawꞈ nehˆ hk'aw k'awꞈ loꞈ-e ve, uˉ nawꞈ nehˆ htaꞈ uiˍ la tcuh laˇ ve naˉ, mehˆ shiˍ hpaw la tcuh laˇ ve, leuˉ leh shiˍ la ve, leuˉ leh nyi mawˬ kuiˬ k'ehˬ la ve, oˇ liꞈ k'oˆ awˬ hk'aw lo chi ngaˬ hui uˉ nawꞈ nehˆ htaꞈ uiˍ la k'ehˬ la tcuh laˇ ve, ngaˬ hui nyi ma shiˍ htaꞈ uiˍ la tcuh laˇ ve, nyi ma shiˍ uiˍ ve k'oˆ ve chaw, nyi ma k'ehˬ ve aꞈ k'oˆ ve naˉ, hk'aˬ hk'e ve kaꞈ haꞈ yuˬ g'a ve chaw ngaw te la ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ chaw liꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. K'o, g'uiˇ leuˉ leh G'uiˬsha ve liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te leh a shaꞈ teꞈ cawˇ ve awˬ lawn G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw lo chi leh dawˇ mawˬ laˇ ve, chi ve teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui heuˬ ve k'oˆ ve, awˬ to g'aˇ heuˬ ve, nyi ma g'aˇ heuˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ biˇ la piˇ tuˬ awˬ g'aˇ shaꞈ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, shehˇ de lo te toˇ ve kaˍlaˍ-oˆ k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, chi cawˬ nawˉ gawˇ lo tuˉ-ehˍ cawˬ ve, awˬ yehˉ chi awˬ ma peuˬ aꞈ k'oˆ piˇ-oˆ ngaˬ yoˬ. Ngaˬ hui meh shu aꞈ maˇ shuˍ k'oˆ ma, hkui sheh kaꞈ zuhˬ jaˇ. Hk'e awˬ nawˉ gawˇ k'awꞈ tuˉ-ehˍ k'ai ve k'oˆ ma, ciˉ kaꞈ awˬ kiˇ maˇ daꞈ maˇ nyi sha k'oˆ ve, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ e k'oˆ piˇ, yaˇ-oˬ, maˇ heˆ mehˍ. neˇ hui hkui sheh zuhˬ ve k'oˆ ve chaw nyi ma shehˉ shiˍ pehˍ lo te toˇ ve shehˉ de lo, chi pa taw shehˉ shiˍ naˆ k'ai leh hk'aˬ ma naˆ k'ai kaꞈ awˬ hk'aw maˇ hkanˉ, hkui sheh zuhˬ jaˇ ve pa taw k'awꞈ tawˆ la gaˬ ve. Shehˉ shiˍ k'oˆ ve chaw naˆ k'a la kuiˬ cawˬ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ shehˉ shiˍ pehˍ lo k'ai htaˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui iˉ kaˆ shiˆ ve iˉ kaˆ meuꞈ ve chaw nyi ma hk'awꞈ nawˉ tuˉ e cawˬ ve k'oˆ ve chaw, nyi ma iˉ kaˆ maˇ dawˬ leh liꞈ hkawꞈ nyi suhˍ nyi teˇ shiˉ hpaˆ chehˇ kaꞈ g'a ve, ngaˬ hui awˬ nu maˇ shiˍ, awˬ nu ve teˇ nyi maˇ g'a dawˬ laˇ k'o suh ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve k'oˆ ve naˉ. Chi oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te leh maˇ peuˬ g'a ve kanˉ awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui pfuhˇ a ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ chaw aˬ htoꞈ ma shuˍ a ve le. A shaꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Kaˍlaˍ oˇ teˇ hkeh hkui sheh zuhˬ jaˇ ve, cawˬ nawˉ gawˇ tuˉ e k'ai ve k'oˆ ve chaw, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ pon oˇ ve chi maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve hk'e le. Kanˉ hkeuꞈ jaˇ ve, kanˉ maˇ jaˇ ve k'oˆ ve chi kaꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. Chi ve a cuˇ leh a shaꞈ g'a teꞈ ve, chi ve a cuˇ leh awˬ bon g'a ve, chi ve a cuˇ leh ngaˬ hui huˉ yiˍ g'a ve, kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw leh kaꞈ ngaˬ hui haiˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ daꞈ g'a chehˇ ve. Chi pa taw chi hk'e te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve awˬ vuiˬ yawˇ hk'a dehꞈ pfuhˇ taˍ. Yaꞈ hk'aˇ heuˬ a laˇ k'o jehˇ jehˇ leh te, te jehˇ jehˇ leh G'uiˬsha geh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ leh te. Yaꞈ k'aw k'oˆ ve chaw maˇ leh ve ceh ceh g'a k'ai tuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ, ngaˬ hui yaˇ nehˬ htaˇ, ngaˬ hui heh hk'aw k'ai htaˇ, ngaˬ hui yaꞈ k'aw k'ai htaˇ, ngaˬ hui pfuhˇ a ve taˇ poˆ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui dawˇ haˍ kuiˬ maˇ gaˬ ve ceh ceh, dawˇ law kuiˬ lo maˇ gaˬ ve ceh ceh, liꞈ maˇ hpehꞈ le. Yaˇ nehˬ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ kaꞈ maꞈ yaˇ te jaw ve le. Ehˉ miˬ suhˍ lo g'a taˆ ve naˆ shiˍ nyi ngaˇ chi shiˍ g'a pfuhˇ ve, caˬ hk'a htiˆ g'a pfuhˇ ve, taˇ poˆ g'a pfuhˇ ve, maˇ te jaw ve pa taw oˇ ve pfuhˇ leh taˆ leh teˇ nyi yaꞈ k'aw jaw htaˇ heuˬ jaˇ k'ai maˇ gaˬ ve jehˇ gaˇ jaˇ. Jehˇ maˇ hpehꞈ. Liꞈ baˬ maˇ hpehꞈ naˉ, liꞈ baˬ gaˇ jaˇ, liꞈ baˬ maˇ hpehꞈ. Dawˇ law kuiˬ lo maˇ gaˬ ceh k'o, awˬ taw awˬ taw gaˬ k'o jehˇ ve, mui a ve, heuˬ ve, jehˇ ve, tehˉ k'o k'ai ve, mui ve, heuˬ ve, jehˇ k'o k'ai ve, jehˇ jehˇ leh g'a k'ai ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ gaˬ k'o dawˇ law kuiˬ lo gaˬ ve lawˬ le. Chi pa taw leh, jehˇ jehˇ leh k'ai, jehˇ jehˇ leh te, awˬ leh maˇ gaˬ ceh ngaˬ hui awˬ vuiˬ liꞈ maˇ hpehꞈ ve pa taw, jehˇ tuˬ loˍ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. A pehˉ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha, awˬ nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo shiˉ peuˬ nyiˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi la leh daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo zuhꞈ kuiˬ hk'aw nawˇ la ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo te leh maˇ peuˬ g'a ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw jehˇ leh, G'uiˬsha geh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ leh hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ puiˉ ve, a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ hto maˍ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi teˇ nyi mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ taˍ leh mehˆ meuˇ naˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui kanˉ g'a te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ pfuhˇ tiꞈ taˍ leh hawˇ jaˇ leh heuˬ jaˇ ve aꞈ kehˉ, k'awˇ heh lawˬ ehˍ te leh nyi ma awˬ hk'aw lo te leh maˇ peuˬ g'a ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ vuiˬ maˇ hpehꞈ leh, te tuˬ cawˬ ve hk'e le awˬ meuˇ meuˇ te leh peuˬ k'ai ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, jehˇ jehˇ leh te ve pa taw, yaꞈ nyi teˇ nyi ve te tuˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, bon hkawˇ g'a kaˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ ca cawˬ la k'o, ngaˬ hui hpehˇ piˇ g'a tuˬ nyi ma htaꞈ kaꞈ uˉ peunˍ g'a leh, shu htaꞈ haiˬ ve maˇ g'a te tuˬ awˬ pon kaꞈ Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ k'ai ve pa taw, ngaˬ hui hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve htaꞈ g'a ponˬ ve awˬ hk'oˆ, ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ yehˬ k'a awˬ pon teˇ g'aˇ le le pon k'awꞈ biˇ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'o, chehˇ ha cawˬ sha ve awˬ bon piˇ laˇ leh, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, dawˇ sha ha lehˬ ve piˇ laˇ sheˍ. Heuˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, g'aˇ jehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, heuˬ ve na-e leh g'uˇ suhˍ k'awꞈ caˉ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'e, chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui co ha yaꞈ k'aw toˇ ve chi ve htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ hkuˇ nyi teˇ hpaˍ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hawˉ bawˆ lo yaꞈ nyi teˇ nyi loˍ ve awˬ bon yawˇ teˇ hpaˍ g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ vuiˬ hk'a biˇ g'a pfuhˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ le le kaꞈ, heuˬ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh G'uiˬsha geh awˬ g'aˇ yuˬ leh jehˇ jehˇ leh kanˉ te ve htaꞈ pa taw, yehˬ k'a awˬ pon loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ leh loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ca g'a hpehꞈ tuˬ leh, awˬ hpawˇ miˇ ma cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ na g'a daꞈ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha sheh yuˬ leh ga laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hu g'a haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a shu yawˇ a loˍ te gaˇ ve hk'e tiˉ maˇ te leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve hk'e maˍ piˇ chehˇ htaˇ, haꞈ shaˉ piˇ chehˇ htaˇ, sheh k'ai piˇ chehˇ htaˇ, maˇ hpehꞈ kuiˬ maˇ hpehꞈ cawˇ ve maˇ hpehꞈ la tuˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ kaꞈ, ngaˬ hui yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laꞈ ga laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma g'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ laꞈ shaˉ laꞈ mehˍ g'a caˉ daꞈ g'a k'aw daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ cuˇ leh awˬ chawˇ te piˇ g'a tuˬ leh, ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ daꞈ jaˇ ve hk'aw te peuˬ g'a tuˬ awˬ pon awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ ve baˬ hk'a peu-eˬ yawˇ caˇ piˇ yoˬ leh, ngaˬ ve jawˇmawˇ hpehꞈ ve yawˇ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ sheh yuˬ ve, ngaˬ htaꞈ haꞈ ve k'aoˍ maˇ peuˬ taˍ. Ngaˬ nyi ma hk'aw, ngaˬ nyi ma hk'aw, yawˇ hui peuˬ ve, yawˇ hui peuˬ ve, yawˇ ve awˬ suhˍ, yawˇ ve awˬ suhˍ kehˬ la piˇ ve, kehˬ la piˇ ve, awˬ nu jawˇmawˇ, awˬ nu jawˇmawˇ maˇ uˉ peunˍ piˇ, maˇ uˉ peunˍ piˇ. Ngaˬ ve co ha, ngaˬ ve co ha, yawˇ ve hpehꞈ piˇ, yawˇ ve hpehꞈ piˇ. Yehˬ ve awˬ suhˍ leh ngaˬ k'oˆ ve ngaˬ leh, yawˇ ve yawˇ leh ngaˬ ve yawˇ ha mvuhˇ haw ngaˬ htaꞈ meuˇ cawˬ. Yawˇ hk'aw ha lehˬ dawˇ sha cawˬ ve, ngaˬ nyi ma hk'aw, ngaˬ nyi ma hk'aw, yawˇ hui peuˬ ve, yawˇ hui peuˬ ve, yawˇ ve awˬ suhˍ, yawˇ ve awˬ suhˍ kehˬ la piˇ ve, kehˬ la piˇ ve, awˬ nu jawˇmawˇ, awˬ nu jawˇmawˇ maˇ uˉ peunˍ piˇ, maˇ uˉ peunˍ piˇ. Ngaˬ ve co ha, ngaˬ ve co ha, yawˇ ve hpehꞈ piˇ, yawˇ ve hpehꞈ piˇ. Ngaˬ co ha hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ piˇ, ngaˬ htaꞈ mvuhˇ naw ha lehˬ tuˬ piˇ yawˇ tawˇ nuˇ hkawˇ ngaˬ na yuˬ ve, yawˇ lehˬ daꞈ ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve, ngaˬ nyi ma hk'aw, ngaˬ nyi ma hk'aw,